Dia pung kaki itu badannya besar. Ya. Bale, bale. Bagusan e. Sepatu boleh siapa sih dia? Gol. Gol. Jadi gol dalam. Itu kolong tuh bola. Masuk kolong tuh. Hah? Itu kan? Sadar diri. Yang kadang-kadang makang puji tuh. Tadi Rafael bale katong pung juga sama dia. Puji apa puji? Hah, pasangan 3 hari. Boleh sih. Mati, mati. Bola out, bola out, bola out. Kasih dia kuasai dulu, kasih dia kuasai. Jalan. Langsung Jovi muka merah ka udah. Oi. Woi, wasit sih. Pas-pas muka. Terbang. GP. Seng bisa dudu satu tampa lah. Coba, ada di situ udah ketawa. Kaka laku e. Dia su di sini. Iyo. Fitri. Pas. Ini beranto. Iyo. Itu, naik. Michael bale. Michael main bale. Michael muka bangga sih. Itu bangga. Jaga satu-satu saja. Kamu semua. Itu tuh, mulai itu, mulai. Woi. Pasti. Woi. Aku tunggu dia, Tombe. GP dia di situ, Tombe. Iya, jujur. Dia mau teknik itu salah memang. Balik, balik, cepat. Masih, masih, masih. Main bale Tombe. Kiper apa pemain? Pemain terbaik. Dia bisa lari dari gawang. Bola rasa handphone. Dia bisa lari dari gawang, susah nama. Dia bisa lari rata-rata deng tangan nih. Woi! Allah! Apa? Biar lo gol. Biar bagaimana? Ayo, Balaya. Baik, Tei. Mike. Kuat. Maju, Ijen! Michael. Ini kurang camat kamu tuh. Tombe, tali sepatu, Tombe. Oh, tali sepatu. Kayak tali sepatu tuh. Tombe tarbang macam hari komandan Riyad. Tarbang pala. Bale, bale, ke. Bale, Tombe, bale. Tombe, jaga. Kayak tali sepatu. Jaga belakang, jaga belakang. Ih, biar. Wih, yang tola nih. Yang tola kan masih dalam kotak tuh. Satu. Ayo, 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 masuk dia. Oh, barang ayo, ayo, masuk, masuk, ayo, masuk. Polis, jaga baterai dong suruh balik. Eh? Baterai suruh balik. Ganti? Baterai suruh balik. Pelan, pelan, pelan. Kenapa kasi biar orang lo ke bola? Michael bale muka. Ayo bale muka ya. Ayo bale muka kamari sini. Woi. Jaga, jaga, jaga. Lanjut. Ayah. Bapa, bola di situ jang kasi orang lompo. Yang kayak permainan dong. Oke, main. Balik je. Apa-apa, nanti lah. Ambil. Woi, wasit! Bale je. Iyo. Pukul. Usi, usi. Balas je. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Beta Racer, keluar Isra nomor punggung 14, masuk Jared nomor punggung 13. Balakang, cuy. Wah, itu sih tinggal sepatu dulu. Ih, masuk. Kamu juga ini. Ah, iya. Ini satu iya. Ini satu iya. Oke. Camat. Kaki, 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 kaki. Keluar, jangan jaga. Semua orang. Ih. Siapa pung pulang urung? Pulang ada Jacqueline urung. Sisa out. Siapa ada Jacqueline pa urung? Sakali. Kali. Tombe dia punya. Tombe. Tarbang mah dia tarbang. Mundur, Tombe. Jangan. Tombe, tarbang skali dong. Antar ke atas, naik, Tot. Tombe tarbang saja. Jang talalu turun, jang talalu turun. Ayo, ora ya. Naik, naik, tinggal dong bermain saja. Cetak masuk sudah. Michael, naik. Naik. Tinggal dong bermain. Jang jatuh aja. Pelan-pelan, dong. Bikin balik, dong. Tunggu, tunggu Rafa, tunggu Rafa. Memang ini camat kayaknya. Di situ. Kalo Ije ni 10 nih, Bang. Encet. Ay, ay, jangan. Mati aja. Nah, kita ya. Pulang Jacqueline udah turun. Sampai aja. Jalan. Cepat. Kau main pinjam rancak kan tadi? Ih, wasit! Apa nih? Masih balan. Balik sini. Kungkel, lihat, kungkel. Masih orang belakang. Pulang. Ayo balik. Balik, balik lah. Jang baku malawang. Jang baku malawang, jang baku malawang. Nah, bagus saja. Jaga saja kamu. Rijin balik sa dolo. Ini semua sini. Ini semua sini. 7 menit masih lama. Itu. Dong maeng kungfu kapa? Dong mau karate kapa? Ay, ay, ay. Ikut saja. Woi. Oh, belakang. Tobe, Tobe. Nah, itu. Kepala muka gini. Orang belakang mana, Tombe? Belakang, Tombe. Bola out, samping. Awas. Anjing, Marcel ini. Ini. Ya, ya. Bale, ayah. Apa? Weh, bola nih. Sampai. Tantuli. Santai aja. Pelan-pelan sa. Main slow saja. Tenang saja. Tenang, tenang. Main kayak tadi saja. Main kayak tadi saja. Jalan. 5 menit lagi, tenang aja. Berapa lagi? Belakang. Nice, Ate. Iko Tombe. Ah, maju. Pala dia. Baik, Cili. Acil. Ikuti bola. Udah siap, orang sana saja. Rafael paling baik tuh. Sudah ya? Ayo, ambil bola, ambil bola. Ampalai. Dekat deh, Michael, cepat. 20 menit tadi. Bola out, bola out. Putih punya atas, boy. Ika buru lawang. Ayo, ayo. Pele, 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 pele. Kasih dia kuasa aja, jalan. Orang belakang ni, Celo. Baik, fokus. Balik, balik. Balik, balik, balik. Oh, itu, Teh. Oke, oke. Wih. Ini beta tamang Onal camat ini, anjing, cuk. Beta tamang seng bicara lai ini, kamong jaga lia. Masuk. Ini semua baku sapu macam ini, kita masuk lah. Eh, masih bagus. Jadi tumbang. Masih bagus. Balik, Mike, balik, Mike. Itu sih. Wasit, pergantian pemain dari Beta Racer, keluar Moreno nomor punggung 11, masuk Calvo nomor punggung 15. Dua lagi. Sudah sama saja, diam saja. Kasih dia saja. Lagi. Minta bola, minta bola. Kasih dia kuasai dulu, kasih dia kuasai. Jaga, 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 jaga. Ya, dapat dia, jaga Riki. Awas. Masih. Mundur dulu. Mundur aja. Berdiri aja. Pulau. Cinta lepas sih. Awas. Samping, samping, bola samping, ayo, bola out samping. Kasih dia kuasai, kasih dia kuasai, jalan. Satu, satu. Itu nggak waktu samua. Siapa? Seng papa ya. Yang terakhir lai. Buang-buang saja. Sama, Kak. Coba lah, wasit. Malah wasit, wasit tambah 5 menit. Wasit ini. Tambah 5 menit, berarti 25. Kok bale muka, weh? Tuh, bisa mama bingung. Yang penting kadang-kadang dia melamun lai. Beta punya. Bisa, Ri. Marcel tiga. Oh, bagus sampe waktu habis. Tidurlah yang Ada Jack Lee. Bagitu. Sut, gawang, gawang. Tampeleng. Ih, tumben. Ih. Bale, bale, bale. Bale, bale, bale. Bagitu. Ayah. Naik, Tompe. Nice. Hei. Ini dia su nggak ada gawang. Slow saja, slow saja, weh, slow saja. Kerjaan tinggal tukar-tukar bola. Weh, main slow, pulang aja. Naik satu. Jaga, jaga, Tombe bale. Satu lai. Main tenang, tenang, Tombe. Tombe, weh, Tombe. Ya. Slow, slow, slow. Tombe. Berakhirlah pertandingan kedua di malam hari ini yang dimenangkan oleh K2 FC dengan skor akhir 1-0. Terima kasih.